l'Algérie contre le Cameroun في match final. Je pense que l'équipe, c'est الخدمة تاع l'équipe، on a tenu. كان على بالنا بلي الا نقدروا نصبروا هكا on va marquer، الحمد لله. واش اللي قال ان شاء الله ال record تاع ديدي دروغبا، c'est énorme. Non, le plus important c'est qu'on se qualifie، إن شاء الله. مازال notre grand match aussi. Pour l'instant مازال ما درنا والو. شكرا.